Y pa e sindicato mas grandi na Aruba, FTA, na aña 2015 tabata interesante, tabatin cambio nobo pa FTA mes y reto nobo den ceramento di CAO. Tambe tabatin diferente situacion cu a presenta cu FTA mester a sali pafo y protesta. Sindicato FTA, den aña 2005, tabatin un congreso y a eligi un presidente nobo. Tambe, e trabou cu a confronta no tabata facil. Na mei, tin un directiva nobo, caminda un persona awor eligi como presidente pa un periodo di 3 aña. Prome cu na mei 2015 ya caba tin situacion dificil, caminda FTA a ta protesta, sali dilanti na varios ocasion. Nos awor e situacion di Ling Sons. E tempo ey tin un protesta basta fuerte. Lamentablemente, nos ta bisa, pasobra esaki por a preveni, pero no ta tur ora dunado di trabou ta comprende nos leynan y ta comprende cu tin cu respeta e trahado y mester respeta e sindicato como partner. Pero en todo caso, esey a pasa, awor aki nos tin un relacion bon cu e compania, pero ademas di esey tin varios situacion cu a tuma luga cu tabata dificil. Y FTA a topa, por ehempel, Rio Hotel, caminda tin a tuma luga varios protesta, y asina ey por menciona algun cu a resalta. Loke a resalta aña pasa ta e cambio cu minister Paul Croes kier a ehecuta. Ta trata di ley 1613X. E lucha di FTA pa laga gobierno comprende cu no por elimina e ley 1613X, pa flexibilisa e zogenaamd e ley laboral, pa asina kere cu bo bay pone mas hende na trabou. Esey actualmente no ta e caso, ni cuanto bo cambia, kita, pone ley, e economia ta determina cuanto hende ta bay traha. Anto, si bo bay cambia e ley pa pone mas hende na trabou, esey nos no ta kere den. Y si bo kier pone hende pa un periodo defini di un corto duracion, e ley ta provee esey caba. Kiermen, e ley 1613X ta precisamente pa evita explotacion di trahado. Anto, esey ta, y mi ta kere tin derecho pa keda. Y no tin motibo pa kit'e. Sin embargo, aña 2016 ta nobo nobo, pero FTA ta kere cu e gremionan mester ta mas uni pa logra hopi mas. 2016 ta un aña caminda nos mester yega na otro, mi ta sinti. Como gremio, no? Gremio sindical, nos ta bezig cu union sindical, nos kier cu mester forma union, no? Nos kier nos mester traha hunto cu dunado di trabou. Nos no mester ta di acuerdo riba tur pensamento, pero si algun nan nos mester por yega na un acuerdo y asina ey nos mester por sinta cu politiconan, anto pone asuntonan straight pa nos tin un miho Aruba. Pa ATV Canal 5, Amita Farbukout. Tambe sindicato a splica cu FTA ta den diferente negociacion pa cera CAO cu diferente compania y ta spera cu aña 2016 lo ta un aña exitoso pa cada trahado aki na Aruba.